Það var ekki fyrir að ringa í því. Mér sýttu það að skilja blóðum. Þetta, ég má svo að búti tíu og lög þetta fótum. Hvað sagði það? Hvað sagði það? Það veitum við að við gaf bæði það. Það er anskotin, ég degi þess. Til í þetta. Hvað er það fyrir þessu? Þú er að nefnir upp. Já, því mér fannst það ekki nógu aðstæðlegu fyrir. Það er með gott og skildir þeir skemmtilega með Mexiko hættir þeir. Þú veit það hvernig búrskunum líður. Þetta er bara að reyja blindað mann og eða þetta er búrskunum. Ótrúlega tilviljun að hitta hann að gaur í þetta. Hempileg. Þetta er skemmtilegt tvist. Hvað er ekki hann? Þetta er frábært. Vindsvöskar. Smakast. Hvað Ok, eða ekki? Jó, hann stytti samt í að mér fara að vera flottur. Ha? Þetta er ekki að segna 360. Þetta er ekki að vera flottur, stráður. Já, já, það er bara að slappa. Já. Þeim er aðeins að jafna mig. Já, já. Þetta er svona, maður fer upp og sjá svona, eru svona augun að lokast.
pössuðu bara við fyrir, það er bara að tefja þeim. Það er þetta ekki, það er ágætt að fá þetta ekki í fötana. We'll be right back.